te dočekinav medas ar gradonačelnik oprvo berš toav ki opština tumaro dat te vodinavi opština hem te kerabuti ku interese narodoske. A gjarda ka počminav teva kerav делија тародва со Кергјум, која кала буд кратко време дуима сектаро мо мандати, хем кава керавту мен геда исто агиар со исима ко плани ко нево дуим лято дешо втото верш. Почмингем ди са весит на проектија со оглед адалеја дека финансиски добингем и општина скоро ки нула, шај ки минус да нула, ама кна најтекера ко негативности алафи, пошто и нево берш, кава керату менге адва со кергем кој аква кратко периоди искористингем средствијата ро буџети општина ке те реновирина буд буќа ки школа ки основно ко бра керамес, пошто и школа си не ки руинирано состои бара клемла, па ге джамија, па ге удара, па ге клупе, ки школа цуринала си не тари секоја страна, очешме си не сметке за струја, таро ефтавардеш джико шелила де динајра ко масек, успенгем, баш аква кратко периоди, те осветлина цело школа, те чива не ве рефлектоира. Исто агјар со Бечингјум, ки улица Овче Полска, те местина два тикно со како, ко бека тојња, е дизутненге со живинена која два дело тари шутка, исто а два да кергемле. Ко теки и патека баш и градинка, ама речаве, са со джанаки и градинка ки средно школа газинена си не кочика, родителја ленгере джанена, баш ова два проблеми. Але ака те дуитрин родителја, ова кергеман ги баш еда проблематика, од мале лемамен, санири на два проблеми, ковол и патека дуитрин едивен ги исто агиар готово, највише амаре тикне чавете газинен кочика која джанаки градинка. Исто агиар ка кера, панда кала дуитрин дивен, ми се нава дека ка завршен опе, о тротуари англеко основно браке Рамис Хамид, ка поплочина лебе ка тоненцар, за да о народо повише темате фрден гјубре, пошто сепак ја деја основно школа, им требала те си кавала ако најшукар светло. А два ја гјаро проектија кола со Кергемлен која кала дуј масек за одорка кратко периоди, очекујен 2018 дека ка продолжина, ко исто темпо чак што више повише, само то волтумен стрпленје, а джикерајате правлено времеја, джанена дека комразија нашти асфалтиринаја, комразија нашти кераја квалитетно бути. А мен мангаја ко наредно периоди сасо ка керате керале ек путем те ачолам ге бершенге, на те керален пала кој масек те пагел, ка реконструирина улица Волт Дизни, со ски се амен бут поплаке ваше деја улица, а деја улица е више тријан да бешсар со джанеја кочика, копајња. Ка реконструирина и главна улица со пагрела мендарлани, а дале атмосферско канализација со керге. Ка реконструирина бут улица ки шутка, коте со правдиле баре кратеира. Ка кера ко дело осветлување и сјамен бут улице ко те најпета пета фаза, двоја колам ге приоритетите осветлина од лада улице. Значи, сасој ко дело амаро надлежност са општина Шуторизари, ка кера напорија 2018-та кобор со шај, кобор со ка успејњате барара о буџети ки општина, са опарет инвестиринален исто агјар туменге те волтумен пошукар, хем чисто средина. Е, ака на код дело, башо нево берш, мангавату менге са најшукар, прво састипе, после букјарнипе, после агјар, исто мангавату менге сукцеси, среќа, ко нево берш, те джала менге ишала од дуимилјато дешо втото саринеге заедничко успешно, текерата ришутка ек пошукар тан живи баске, сарине заедничко, джандор дека само градоначалник на штимени нала ништо, бизо народо да ки шутка, а гјарда мангавату менге успешно дуимилјато дешовтото берш.